Tuni a i sim hih Lai Siangthote en le hang, tuni tuhun laitak pen hua hun sung, zehtan hun sung hi in ah, zehtan hun i cih ciangin ah eite in ah antanna satannate i neih hun le thunget i hahkat zawk deuh hun in ah pawlpi in ciamteh hi. Ahi zongin ah a diakdiak in ah i theih dingin ah zehtan hun i cih sangin ah Topa Jesu a gimthuakna hun hi cih i theih dingin ah zong hong telsak nuam masa ing. Tuni a i sim Lai Siangthote en le hang Topa Jesu gimthuakna, Topa Jesu in ah sun 40 le zan 40 sung a gimthuaknate a kipan ding hi ta in ah, tu in ah Galilee gamah a om ciangin, Pasian thugen a pai ciangin ah, tua lai-a om siampi liante le Pharisee mite in ah ama i gamtatnate encik in ah, amah that nuam in ah, ama thu hang tawh buaina tampi amau Pharisee mite sung nangawn ah kisel hi. Hih bangin i et ciangin ah, hih Lai Siangtho, Lungdamna Lai Siangtho sungah a diakdiakin i et ciang bang ci hiam cih leh, amaute in ah hih mipa in bang hangin hih bangin thu ngen hiam? Amaute kikum in ah, pawlkhatte in ah Khristu hi a ci tawh, pawlkhatte in ah kamsang hi ding hi a ci tawh, tua panin ah hih siampite le laitheite in ah bang ci, kamsang hi lo ding hi, Khristu lo ding hi, Galilee gam panin ah kamsang piang ngei lo ding hi cih bangin ah, hih bangin amaute kinial ngeingai hi. Ahi zongin amaute lak mahmah panin ah a palikte mahmah in zong, hih pa bangin ah thungen kuamah om ngei lo hi, hih pa in thuman hi ci-in ah Topa Jesu lamah a um a, a pang zong na om veve hi. Tua ahih manin ah hihte sungah, Pharisee mite sungah zong kinialna tampi hong om ta hi. Cihnopna in ah Topa Jesu in ah thuman thutak ahih manin, thuman thutak a theite in ah amah um hi. Tua ahih manin ah hih Pharisee mite in ah tuni in ah amah that nuam in ah a zonna, hih siampite le laitheite in ah thahnopna pen tua hang hi cih pen a masa pen in ah i phawk ding kong deih hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho masa sungah zong en le hang, kamsangpa Jeremiah tungah etna, singkung a ngah phat laitakin ah phuk ding a cih ciangin ah, hih Topa Jesu a kithahlup nading a genkhol ahi hi. Tua ahih manin Lai Siangtho lui in ah, Lai Siangtho thak sungah a piang ding, Topa Jesu tungah a piang ding thute a genkholhna hi in ah, i pawlpi in ah Lai Siangtho i sim ciangin, Lai Siangtho lui le Lai Siangtho thak kipawlin salan tawh a banban in ah i sim denna pen, tua bangah i sim manin ah Topa Jesu pian ma hun le Topa Jesu a pian khit, a suah khit thute hoihtakin ah a tel thei pan i hi hi. Tua ahih manin ah hih kamsangpa Jeremiah hun lai-a a kigen thute khempeuh pen, tuni in ah hih John gelh Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu tungah piang takpi hi cih phawk ni. Tua ahih manin ah hih salan atpa in ah bang ci, Topa ka Pasian aw, nang kong bel hi ci-in ah Pasian a belhna thu gen hi. Tua ahih manin ah tuni hih Lai Siangthote i sim ciangin ah eite in bang phawk ding i hi hiam cih leh, Pharisee mite le thukham hilh siate lakah Topa Jesu a um le a um lo zong hong kikhen in ah, hih pa thungen um na hiam ci-in ah mi tampi kibuai in ah kinial ngeingai hi. Tuni in ah eite in ah i upnate sungah pongman in haksatna bawlsiatna i thuak loh laitakin ah um ing i cih ding i kam tawh teci pan ding baih mahmah ta leh, haksatna i tuah hun ciangin, gentehna in ah ei i sepnop le Pasian thukhamte a kilehbulh hun ciangin i upnate ah teci pan ding hong haksa kha ding hi. Tua hun ciangin ah Topa Jesu ka um takpi hiam cih kisin ni. A diakdiakin tu hun tu laitak mahmah in zong hih natna hang tawh i lau manin biakinn i kikhop theih lohnate ah i upnate koi bangin pai hiam? I omna mun ciat ah thu ngenin Pasian kiangah i ki-ap hiam? Ahih kei leh biakinn i kikhop loh manin nopsa zaw in ah om i hi hiam cihte zong ngaihsun ni. Tua manin ah tuni Lai Siangtho sungah eite in i etteh theih dingin ah hih Pharisee mite tungah zong Topa Jesu um napi in ah a kim a pamate a kihtak manin ah um ing a ci ngam lo zong mi tampi om hi cih phawk in ah i upnate sungah zetna i thuak ciangin ah um takpi ka hiam, um takpi lo ka hiam cih phawk in tuni mahmah in ah kisittel in ah i upnate ah Pasian deihna bang i zuih zawh nangin ah hanciam ni ci-in ah tuni tua zah tawh hong hanthawn ning. Nakpi tak lungdam hi.